Bekeblek-keblek kiri kanan, plek, plek, plek. Moe, wah, den paut, den paut, den paut. Angke iye kene, entan. Wah, engkah naraq menarik rue rase, karing entan kembe, aruan gamaq rapet, aruan gamaq tulak, aruan gamaq rubah kelampan irup. Yang pun dewek matur baruq, ngaji dewek pelungguh sami, nenten jari oles, nenten jari model, nenten jari rue, nenten jari kegiatan-kegiatan doang, melainkan adalah kenyeke tunas periak asih Allah Taala. Mbeh te papahan manike. Isiq keluiq tot ngaji mbeh te papahan, tak kudi nate nike ye sit. Tetu, tetu, ye sit berubah. Ye ampun melet genem-genem ngaji, girang-girang hadiri majelis ilmu, laguq ilmu telu. Lamun ndeq mauq telu niki jadi ndeq. Ade, nding kembe, nding kembe. Biase entan bepanas. Ndeq, ndeq, nah, doa sakit. Udah, udah, udah. Udahlah, duduk. Yang begirang-girang istighfar, tunas ampun. Mbeh ente papah menit-menit Allah Taala saq terima kalimat nike. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Apalagi kadu datoqan, kadu penghulun, kadu pemimpin daripada istighfar, saq teparan aran Sayyidul Istighfar. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Kelemaq bacen telu kali, bian-bian bacen telu kali. Andem yaq bedoe selakeqan ndeq tao pelinggih pimpin entan. Turut tekan dah sayang. Dendeq kene side haq mame ya pao tiraq, engkah girang kene meno sakit tangen dengan mame. Ite molo merotes. Meni tao kunut bare aku kembe timuri ning ganggu. Turut, Allahumma anta rabbi la ilaha illa, Allahumma anta rabbi la, ape lain terus deh. Mare cerite saq semamen mbeh deton mili. Tuis tengah malem tahajud. Ya Allah, tutuplah angen semamen kaji, ya Allah. Dendeq bae mele-mele ujung dedare, ujung macem dengan nine lain, ya Allah. Semamen meleng, bedoe leq ton tedem. Ya Allah, sapunam saya terima doe senine ke. Nah. Laki nyesel, girang nyesel, ya Allah. Kakak, ke laeq ende ngemah mendih. Mbeh te to inaq amaq aku, kakak. Tu tok baleq laeq sendit man merariq. Muq ke laeq bareng anu lueq salaq, maapan kau. Iye tenengan. Ni maraq nie ngipi keringan bale. Awas sama uliq itu. Anu nie minah. Maaf julu jemaah bini. Tetu enam jaendah. Lalon arisan. Belin kulkas. Nie ngaku, padahal entungan nyetor semame ni leq kepeng. Becerite jok dengan mauq arisan. Tun. Anu tisik meli, mauq arisan. Begawean di nuah. Demen iaq nyetor, kalau arisan, tesereta. Demen nuah meli mauq. Kepeng arisan mauq ngur-ngur sediq-kediq nu tie tu ni. Ie entan dengan nini. Ie entan. Ya Allah, ya Allah. Angkaq nggih. Dia mau beli kulkas dengan ni bajang-bajang ni. Dengan ndeq, udahlah, marah-marah meniki ndeq tajun mati. Ya buat melek-melek girang saling ini, maaf. Mbeh te unikane kakak saq salaq. Gamaq. Soal kembe, yang salaq doang kalimat tesugul sekeq, ahbatallahu amalaha, seluruh amalan anak niki tehapus ya Allah Taala. Ye berat angkaq jari dengan nine laguq silaq jamaah laki girang-girang maafan endah nggih. Adeq lah mesti sili sekali due no maaf maklum ye lelah dengan nie. Lelahan penyusu anak kat ye lain dengan no. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sampun beliau nike araq dengan mame leto ngelapor. Leto ngelapor, ngelapor. Maka makan dateng yaq ngelapor, Sayyidina Umar kenyeken tesiliq si sebini anak. Tung teng, tung teng, tung teng, tung teng, tung teng. Tai. Dengan saya ngelapor baru mentelah. Bah, nyala ate nija. Lamun wah Amirul Mukminin dengan telilaq meniru, apalagi baru jadah seninen aku. Apalagi marun potongan aku malik unin. Terus tokol pintu gerbang den wanita me nyeken terceramahin sini Umar tong teng tet tet tet. Dia mana marah menika mau engkan sili muyan oleh teduk-teduk tan oleh eh sila ni gelumbar nggih. Napi jaq guna? Anak niki yaq leto laporan senine. Kecerewet. Ni laguq pasak baru dateng leq lawang niki pelungguh menyeken terceramah. Lamun pelungguh yang maha terhormat maraq meniki maraq niki ruan kaling sama maraq ruan dewek maraq niki ruan lamun kan ndeq enggak nonak dengar radio sede. Oh, yunin tekena. Semeton, ite jari mame ni kade tau-tau. Ye lueq ketanggungan seharusan ite yaq tanggungan, laguq nie kaya tanggungan. Jari sekali waktu mele tanggung uni saq lelah no masih. Dia pelo nem ni. Berarti entelon, nah jaq kanggo nyempati. Mun taon pertame, nie dengan mun susu, mun pesusu anak. Saq bedoe kewajiban yaq mule pesusu anak adalah jamaah laki. Harusan petean tukang susu. Ie saq mule. Angkaq petean tukang dengan tukang penyusu, ie care Arab nike. Ie care laeq nike dengan. Atau lamun ndeq jaq nie siq ende ngongkos. Hah? Laguq timaq jaq dot bapak butuh isi. Menaq dot doang ngan gakan ni bae sehat. Saq mule kewajiban jamaah laki mule wajib penyusun. Lamun ndeq araq niki petean ngan nine Zainab susu. Lamun ndeq kanggo mending itu ni anak ke ni. Penyusun ke be? Berapa satu hari, ha? Ie no mun tanggung saq ite mule kewajiban ite, ie ni mun tanggung isiq dengan nine. Sekali waktu jaq mele tanggung uni saq lengeq masih. Kedue nendah, mun masaqat, mun emeqat makanan ite, makanan anak jarin ite. Saq mule ite ye pengemeq nie, basen Amirul Mukminin. Laguq sengaq saq nie ngemi lelah nie ampun conceng-conceng jaq aneh kembe. Kadet mele maklum ite semeton. Saq ketelun, pakaian ite mun popoq. Saq mule ite popoqan diriq, basen Amirul Mukminin. Ie pun jamaah bini lamun popoq sekeq kelambi 1000 pahale sekeq kelambi. Ie beleq. Laguq engkah naraq mele mopoq mesin cuci isin. Isin goyang-gayang kena tu borong ndak mau. Hah? Angkaq metansor kedianan doang. Daripada dia proses leq awal lelah nyikaq, lelah atau apa mejet nike beda. Ha, dia masuk gelembang kan dengan. Apalagi nak ngemi, ngemi. Apalagi nak ngemi. Cok kan, selesai kan. PLN dah. Padahal jamaah bini lamun tetu-tetu gawe en. Anembak sekeq doang, pituq reban jarin jari lalang kecapi nerake sekeq embak. Dia malah embak kelelek jangan kan engkah sekeq mana. Anu belabur. Anu, apalagi nak pinaq sambal malik lah. Tumben sepaik lalu, anu lolos. Iya sebenarnya nike. Jamaah bini lamun periap selakian, sekeq embak, pituq reban, pituq kokos, nyanter beleqen, nyanter daleman, iya jari lelang kance api nerake. Berembe lamun 100 embak. Laguq engkah embak mangkin kah? Mana cokan? Apa ya embak? Timan-timan saq bekesubuh maq ruen manok inggas ngatah-atah ruen, din kembe. Laguq kan ibadah, iya kenan ibadah. Iya pun Allah Taala manik, lamun kanti wah ini ibadah, amla qalbaka ghina, ya tentrem wah. Coba bayangkan, pelungguh sami saq lingsir-lingsir laeq, saq masih girang ngemi siq jangki, saq masih girang ngemi eleq napi siq kayu. Iya amanat laeq, ndeq naraq makanan maiq-maiq lalo laguq ndeq tuah besiaq. Laguq mangkin niki manok doang Kentucky, ndeqman malik ken maken kenapa antara entah. Macam laguq kembe ndeq naraq aman mangkin niki ibadah jauh. Papa saq bekelor berjamaah, papa sembahyang jauh tao. Tu taun bucu sekeq, tu taun bebucu sekeq. Berembe tanah ini nyaman. Dawek. Dzikrud dzunubil madiyah. Dawek iling-iling engetan dose masa lalu. Engkah kena apa salaq ah? Eh, gamaq. Apa salaq? Pade maq dengan betabrakan. Seduaq salaq, apa tini betabrakan. Lamun tekena hai salaq, coba meruk-meruk leq bale, jendeq betabrakan. Tetu ndeq? Engkah nggih. Apalagi taq beselakian, besebinian, jaq iye sekediq-kediq. Meresaq, eh, meresaq, eh, meresaq, eh. Nah. Napi lagi mangkin niki, wah taq tame ujung bulan Rajab, tanggal 2. Allah Ta'ala ciptakan bulan niki 12 jari ketuan empat. 4 bulan, 3 bulan bepisah taoqan, saq sebut dengan bulan a'zam, bulan hurum, bulan haram, saq sekeq tepekelin taoqan siq Deside Allah Ta'ala adalah bulan Rajab. Kembeq tepekelin? Tepekelin bulan Rajab, ye jari tangge, ye jari anjah tiaq taek ojok Ramadan. Jarin Rajab, Sya'ban, Ramadan, ye toq dengan luar biase karing tiaq petik hasil doang. Niki, yang pun mulailah leq bulan Rajab mangkin. Lamun laeq ndeq kanggo perang. Mangkin niki, apik. Wah mulai tegupu-gupu siq sangun puase, wah. Selakian renggek-renggek, wah tu mulai. Menti dong yang poro. Ni bulan Rajab ni. Bulan Sa'ban. Bulan Ramadan puase jelo malem. Mulai dengan bulan haram niki udah saq begejuh-gejuh mulai akur. Mulai mangkin niki ya perbanyak amalia, terutama istighfar. Amal-amal soleh mulai bulan betaletan. Sehingga perlu latih mangkin niki banyak-banyak berpuasa. Yang pun Syekh Abdul Qadir Jailani mengutip napi tadah ruan pengendikan Nabi, nggih, napi ruan pembaos Nabi dalam sebuah hadisnya beliau, "Man shoma thalathata ayyamin minasy syahril harami." Man shoma, sai jaq juaq puase, thalathata ayyamin minasy syahril harami, telu jelo daripada bulan haram. Sai jaq juaq puase pengendikan Nabi telu jelo leq bulan haram. Mun sebut isiq Nabi kena al-khamisa, Kemis, wal jum'ata, Jumat, was sabta, Sabtu, kataballahu lahu ibadata tis'i mi'ati sanatin, Allah Ta'ala catatkan untuk dengan sai jaq juaq saq maraq menike, nggih, ibadah 900 tahun. Mangkin Kemis, sambung Jumat, sambung Sabtu. Minggu pertame nenten pulih, nenten mauq, coba minggu kedue, Kemis, Jumat, Sabtu. Laguq isiq pacut. Laguq isiq pacun, isiq seperangan diriq. Nggih, mut bilang minggu mut gaweq doang. Demen dateng Kemis, Jumat, Sabtu puase. Lemaq malik jauq Kemis, Jumat, Sabtu. Kali tak kalian diriq 4 kali 900. Jamaah bini saq tetunggu siq selaki anan, wajib endeng tunas izin. Oh, kakanda sayang, dinda nak berpuasa. Apa yang kau cakap ni? Wajib endeng izin, tunas izin. Kak, ya puase lemaq aru nggih, Kemis lemaq aru. Misal. Nggih, kadin saq lalo boyaq tengkuk. Saq aran perasaan, saq aran angen, dendeq selaun wan saq inggas-inggas setenge jelo muq ngumang bapaq ante. Ara. Ngumang kan batal, at nolak det kanggo. Nyekek puase, mun mele jaq beleq anu pahale saq nu kance puase. Iye ampun, lamun tetunggu wajib endeng izin, tunas izin. Siapa tahu wan apa te vitamin wan enem wibian. Makan-makan ke jelo mendin bani lu bekedek. Tumben lalo saq lu bekedek bapaq ni, ternyata mau ada niat tersembunyi. Ya ampun, pelungguh sami saq tetunggu wajib tunas izin. Lamun teizinan, gaweq. Lamun ndeq, dendeq. Jamaah laki saq tunasan izin, alhamdulillah, bedoe bidadari surga. Bidadari surga, ai, gawat. Siq cemoh, jangken pesugul kepeng, aku ariq ndeq tao puase. Ki kepeng isin beli pembuke. 50.000. Alhamdulillah. Gamaq. Alhamdulillah. Manike dendeq gaye. Ni dendeq. Am kembe jaq pokon dendeq. Lamun jaoq taoq selakian te jaq timaq jaq ndeq. Berembe ten ya bedore. Eleq jaoq eleqan. Nah, berembe lamun saq bedoe kenalan alias beraye, wajib endeng izin. Dendeq, jadi apa? Laguq iye betul taat-taat lalo. Kak, puase lemaq aru nih, dendeq, dendeq. Ni beraye ndeq tao bace Petihe. Apa aran puase? Oke. Saq lemaq aru. Misalkan mangkin pelungguh nyeket megat, nyeket puase, dawek. Lanjutkan lemaq aru, lanjutkan Sabtu. Harapannya napi? 900 tahun Allah Ta'ala catatkan nilai ibadah. Yang pun jamaah laki senamian. Dewek pelungguh sami dalam menghadapi niki, bulan niki apekan. Bulan Syaban apekan. Bulan Ramadan, wengkah karinget ya endang berbeda puase, watak latihan. Berembe tata yang ndeq lalo langkep bilang keramik. Menangkat kelambin, bawa andang nanu atas ton panas. Malikan bengalaq menurut lampeng tade, bebalik kiri kanan mance anak magrib. Kembe, dituah latihan. Iya pun Syekh Abdul Qadir Jailani bebase ni napi? Syahru Rajaba, syahruz zar'i, wa Sya'bana, syahrus saqi, Ramadan, syahrul hasadi. Niki, syahru Rajaba, bulan Rajab adalah bulan terbetalatan. Napi ya talat mangkin? Coba dawek berajah-rajah puase. Ndeq jatuh puase, kurangi sili. Kuatah, ayo paniki, lambatah tebing nyafah. Oh, alhamdulillah. Ndeqman masak kari, ndeqman anak, au, dia kembe-kembe, rung karti jok bareng. Ni jande. Langsung terus demak panci, umpah helm seninan. Embe dia ke ngojek. Ndeq ngojek, dia siksaan. Hah? Tolol. Ada yang mau bertanya dulu? Deman baru lanjut niki. Oh, silaq. Oh, ni. Saq laki atau saq anu? Ah, niki, niki, niki. Subhanallah hina tumsun wa hina tusbihun, nggih. Walahul hamdu fis samawati wal ard, wa asyiyan wa hina tudhhirun. Ah, nggih. Nggih. Subhanallah, subhanallah. Ah, bagus. Oke. Nggih. Ah. Oke. Oh, nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Araq amalan saq lamun tepausin ayat niki, ande tiaq bacen inggas magrib, jari elen mulai subuh sampai magrib, napi jaq saq luput pegawean solah niki baun tekapel, baun telingkupi isiq bacaan niki. Lamun inggas subuh, bacen malik telu kali, lamun araq luput misalkan amalan pegawean saq araq kemalem, baun tekaput isiq amalan niki. Ampun due kali tebace, kelemaq kebian. Subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamdu fis samawati wal ard wa asyiyan wa hina tudhhirun. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Telu kali bacen inggas magrib. Araq entan saq alpa, lupaq ibarat tek, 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 baun tekapel. Laguq dendeq, ndeq sembahyang zohor, kance asar, laun magrib, tokaq kapel. Nini bae. Saq luput-luput, mauq nganggur-nganggur, ndeq bezikir, ndeq betasbih. Nike ye taun tekapel isiq bacaan niki, bacen telu kali. Masalah paling utame, lueq sandeman dedait. Ading-ading, timan ya ading tetep ndeqman dait. Subhanallah hina tumsun wa hina tusbihun. Wa lahul hamdu fis samawati wal ard wa asyiyan wa hina tudhhirun. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Lamun leq nike bat yang pinaq jari wirid niki. Jari wirid niki. Kalimat niki, ayat niki bace. Lamun pelungguh sami bedoe penyakit jejengku, bacen pas entaik jelo, bacen telu kali leq lampak ime, demen inggas tebace mauq tiup, mauq osokan, demen panas niki mauq tempel leq jengku. Ani ya, ngerokok. Masalahnya, ndeqman dait. Nggih, jadi, ah, nggih. Ah, alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'alad dhulumati wan nur. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Nah, niki, ye belo ayat niki, telu ayat. Laguq niki jolo nggih. Sabar. Lemaq Sabtu niki tot ngiring niki pengkolan. Tiang ya hadir lemaq leq Sabtu. Lamun ikhlas dateng, lamun nikmat dateng, lamun paham dateng, lamun mendeq dendeq. Nah, sehingga paksa-paksa diri, aku je pokok saq tuh, tuh. Dendeq kadu pokok satu tu. Ndeq naraq kenit meno kan. Nah, aku ya pokok kapitan kita ndeq semal si gubuk tu. Ndeq, waye tuah yaq persi atit, gaweq perintah Allah Taala, mukhlisin lahuddin kan. Okey, tiang mau perdalam sebenarnya niki karena niki adalah dalil waktu sembahyang niki Ibnu Abbas nggih. Laguq menengan sampai niki juluq. Jadi telu kali ente baca kelemaq telu kebian. Pira niki habis subuh. Malik endah niki habis maghrib. Pas niki jari wirid niki cari di surah Ar-Rum. Surah Ar-Rum ta. Yang mangkin, mangkin, mangkin nang carikan. Kadin saq jamaah senamian. Surah niki surah Al-An'am ayat ketelu niki. Din, din, din. Bukan, bukan di Ar-Rum. Niki. Ayat yang ke-17. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Ayat ke-17. Walahul hamdu fis samawati wal ardi wa asyiyan wa hina tuzhirun. Ayat ke-18. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Neneq bacakan hayyi. Kelain tan bacaan baru tu si tuan anu te baca. Dengan yukhrijul hayya minal hayy. Dia marah dengan Cina. Hayya. Yukhrijul hayya minal hayya. Ndeq. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Ayat yang ke-19. Itu surah Ar-Rum. Apalan jamaah bini merang. Ye toh tiaq keberatan, kedikan bantuan corona ndeq mauq, masih mauq bekelor salainan, laguq lamun niki ndeq mauq, kemana hendak kita mencari? Betul enggak? Nih, papa saya mau bantu aja ke bagus merang, papa ilmu jaq selo-selo saja. Itu salah ya, tuh. Baca, pelungguh sami saq ndoyang penyakit tulang, penyakit niki, baca pas waktu duha, baca. Dia tinggal baca, tiup. Oh. Dia tiup, gosok. Gosok. Okey? Gosok, dia main idap. Kepala idap panas. Teper. Telu kali. Insya Allah. Mu sampun ampai araq ya base kene, "Wah, kosoken dini sehat, ning kanggo." Ande ndeq sehat, pahale mauq bacen. Ni mentere bace, papa poang, papa bu kemprong, papa kampreng. Apa ke bu kemprong, bu kampreng? Niki ayat Quran, apa kemprong, bu kampreng. Jam 6 lebih 7. Nama ngaji depan nggih? Pertanyaan nike. Ah, pertanyaan nike. Din bau mangkin. Belon bare. Sekediq doang. Oh, nggih, ndak wah. Haram wah silaq ning kanggo. Silaq, silaq rapi. Nggih, nasan nah. Masalah dengan ada penyakit seperti atau kencing yang tidak putus. Oh, nggih. Terus, kan dalam sholat nika nenten bau tegal waktu dua, nggih. Nggih. Tapi setelah sholat dia mau baca Al-Quran. Nggih. Dasar apakah dia mau Wuduk kembali atau ndak? Ya, belo penjelasan malik niki laguq saya ngasal basis kan kecot-kecot. Dalam istilah ilmu fikih teparan aran sulsul baul. Sulasul baul atau sulsul baul, bahasa Sasak sulsul baul, mungkin pelungguh sulsul baul atau kentereq. Di nini betelah peneq sugul. Setiap peneq saq sugul, ma kharaja minas sabilaini, napi jaq juaq saq sugul eleq due jalan. Saq julu atau jalan muri, selapuq niki ngebatalan wudu, walau kana emasan, walaupun emas sugul, batal. Walaupun emas sugul misalkan, nyekam kada hajat emas 7 kilo, batal masih. Atau pas kada hajat HP sugul, batal masih no. Atau kaputang sugul, batal masih. Nggih. Kaputang sugul batal. Atau mobil sugul, batal masih. Ah? Macam tu. Okey, jadi berembe model lamun jamaah saq tetep sugul, nggih? Karena kewajiban ibadah niki ndeqn bau terhalang isiq sesuatu pun, yang pun wudu dengan niki tetep wajib wudu, laguq teparan aran wudu darurah unin teparan. Sengaq saq wudu darurat araq sekeq waktu engkah bau tekadu lamun fardu. Demen kena assalamualaikum, engkah kanggo jok fardu lainan. Berembe lamun nak baca Quran, apakah boleh? Lobeh, lobeh no. Boleh. Boleh baca Quran. Dengan maraq menike, meletan ibadah dengan. Meletan ibadah dibolehkan. Kalau untuk niki lamun fardu jaq, soal fardu niki adalah kewajiban yang memang mahdoh, engkah bau tetanggung, temaafan lamun darurat araq sekeq waktu. Pade maraq tayamum, engkah bau tesangkol sekeq. Kembeqn? Karena taharatun dhaifah lain tame adalah bersuci tapi yang lemah. Lemah sekeq engkah kanggo memonggoq. Saq lainan kanggo lamun tayamum sembahyang sunat boleh, tidak boleh. Berembe lamun boleh baca Quran, baca Quran. Gue deq peneq Quran dah. Hah? Mun tetep tan, yang pun wajib nike te pampers. Pampers nike wajib te pampers nike. Ya berat, apalagi jamaah bini saq dait istihadah niki doan diriq. Tan? Angkaq periris niki ya bahasa lain, makanya pempriris. Pempriris mula memang pampers. Lamun cara lain kan bekancut aran kan. Bekancut aran cara lain adalah kering saq tepinaq jari selana aran kancut. Ha, lamun hanike jaq cawet aranan, beda. Jadi, nah cara lain nike, angkaq jemaah bini haq jaman leqan irup, ndeq naman araq macem-macem, nike kadun kering kancut. Isin tampel kade sadiq merebek lalo. Nunasan tetu ndeqn. Ha, embe tak boyaq kapuk. Ndeqman araq kapuk jaman laeq kan, mangkin kan kapuk isiq batur. Kapas isiq batur, nggih. Bian niki, ye lueq nyeken megat, nyeken apa aran, nyeken puase ruen selapuq niki. Mubarek kan saq mantuk-mantuk leq gede mau apa saq ruen nggih. Lagi leq onem siapa diri. Lemaq sambung, mudah-mudahan saq anu, lemaq sambungan ciri-ciri dengan sukses eleq pengajian hanike bat. Lemaq ruis buka niki, insyaallah. Ciri-ciri saq nomor 2, nomor 3, nomor 4. Mudah-mudahan ciri-ciri nike araq eleq dewek pelungguh sami senamian. Amin ya rabbal alamin. Oke, munggah nentah dewek ya matur, saq solah saq kenaq paice karunia ilmun Allah Taala selapuqan, sisip salaq kurang solah kurang paut nike dewek eleqn, mawinan nike tunas maaf sabeleq-beleq nggih. Ampure, agung-agung sinampure, mangkin niki bedoe juluq. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته. وأنت لها يا إلهنا وبكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الإيمان والإسلام والتوحيد والمعرفة. ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله. ولوالدينا ولوالدي لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر. وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب له. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Onyaq-onyaq nggih, entan pelungguh sami lampaq leq Rurung, Serminan, nyebrang nggih. Mo, insyaallah mudah saq tekican umur bilu, lemaq betemu betege malik nggih. Ya tutup majelis ilmu isiq kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.